tirarnos de acá, del balcón. Dale, va, dale, correte. Vamos a tirarnos. 1, 2, 3. Ah, no. Qué camuflado era. Así, mira, así. De acá no vamos a tirar. Ah, mentira. Antes de empezar a ver acá. Vamos a tirarnos acá. ¿Qué? Oye, corrí la computadora. Se llegó por abajo, ¿no? ¡Me tiré! Mirale. ¡Wow! Y sobrevivió. Acá vemos que el chico sobrevivió. Ahora tirate vos, Mati. ¡Tirate! ¡Sí! No sé si no anda, no sé más. Capaz que no anda. ¡Miren! Ahí te presentamos. Nosotros somos los youtubers. Acá está Lau y Lele. Saludos, chicos. Bailen a ver. ¿Cómo bailan? ¿Cómo bailan? ¡Ay, me tiro! ¡Caí! Cayó. Ahora vamos a ponerlo con la manera. ¡Ahora me tiro! ¡Me tiro! ¡No me caí! Escúchame. El reto del día. Dale en la cara de pegarle allá, a ese poste. Vamos a ver si lo... Vamos a ver. Correte. ¡Oh, shit! ¡Me tiro! Dale, dale. A ver si puedo. A ver si puedo. Voy a tirarme ahí. A ver, ¿se tiró? ¡Logré! Ahora, chicos, voy a mostrarles cómo subir de allá. Ahora filmamos. Escucha, amigo, se está apagada. Y chicos, espero que les haya gustado. Suscríbanse abajo y pónganle like. Adiós, hasta el próximo episodio. Bueno, esperen que mi amigo quiere tirar un tiro con su gomera. Ahí lo vemos. ¿Por qué? Es mi gomera. Ahí va a tirar. Va a tirar. Tira, apunta, dispara, muerto. Mató una persona. Se termina el video.